melihat kamu, aku merasa semakin sayang dan cinta sama kamu. Aku tahu itu, Pangeran. Tapi kita sudah 9 tahun menjalin hubungan tanpa sepengetahuan kedua orang tua kita. Kamu kan tahu, kerajaan langit dan bumi tidak akan pernah bersatu sampai kapanpun. Tapi, aku mencintaimu, Putri. Berhenti, Pangeran. Tinggalkan Putri Bumi atau Ibunda akan marah dan mengutukmu menjadi bongkahan es untuk selamanya. Mohon maaf, Bunda Ratu. Saya begitu mencintai Putri Bumi. Jangan pernah katakan cinta pada keturunan Kerajaan Bumi, Pangeran. Atau aku akan murka dan membuatmu menyesal untuk selamanya. Putra Mahkota, bawa adikmu kembali ke kerajaan dan kurung dia di kamarnya. Baik, Ibunda. Sudahlah, Putri. Takdir sudah menentukan bahwasanya langit dan bumi itu adalah suatu hal yang saling berjauhan. Tapi bukankah keduanya sama-sama saling membutuhkan, Bunda? Ratu Langit terlalu membenci kita, anakku. Dia mengira hilangnya Raja Langit waktu itu adalah karena ulah kerajaan kita. Padahal, bukanlah itu kejadian yang sesungguhnya. Itu artinya kita harus menjelaskannya, Ayahanda. Cukup, Putriku. Kita tidak memiliki bukti apapun untuk itu. Yang paling terbaik adalah tinggalkan Pangeran Langit dan jangan pernah berhubungan dengannya. Jangan merasa, lihat segala yang
Tapi Putri Bumi berbeda kan. Dia adalah cinta pertama dan terakhirku. Jikalau benar kau mencintainya, kejarlah cintamu. Aku yakin takdir juga akan memberikan jawaban atas apa yang kalian alami. Jikalau kau cinta, benar-benar cinta, jangan katakan kamu tidak cinta. Jikalau kau sayang, benar-benar sayang, tak kata atau rasa kau harus tunjukkan. Pangeran, apa yang kau lakukan di sini? Aku mencintaimu, Putri. Jangan pernah pergi meninggalkan aku. Jangan kau pergi, tinggalkan aku, ku mohon padamu. Pengkhianatan apa lagi yang kau lakukan pada ibundamu, Pangeran? Kerajaan mereka lah yang membuat ayahmu menghilang berpuluh-puluh tahun. Aku yakin mereka yang memenjarakannya. Itu tidak benar, Ratu Langit. Kerajaan Bumi tidak pernah memenjarakan atau membuat Raja Langit mati. Itu bukan karena kesalahan kami. Bohong! Kalian menutupi aib jahat dari kerajaan kalian. Dan itu tidak akan pernah kuampuni. Pengawal! Thank you.
serta bersamaku. Kami menemukan raja langit yang mengalami musibah saat melakukan perjalanan di sebuah hutan seorang diri. Hingga kami harus menyembuhkannya sampai dia bisa kembali lagi pada keluarganya. Aku dan kerajaan kami, Raja dan Ratu Bumi, atas semua prasangka buruk pada kerajaanmu. Aku juga mohon maaf, Pangeran, Putri, semua terjawab. Bunda merestui hubungan kalian. Hormat dulu dong. Iya, sekali lagi dong.